Gadewch i ni weddio. Diolch yn y ti o Dduw am y fraint eto cael dod ger dyfron ac yn dod nid trwy unrhyw ymdrech, unrhyw un o'n heiddiannau ni, o'n gweithredoedd ni yn dod ger dyfron, ond ni yn diolch i ti ac yn llawenhau mae heiddiannau yr arglwydd Iesu Grist ac mae dyna'r unig ffordd i ni'n gallu dod i dy bresenoldeb ac felly trwy enw ef i ni yn dod at ti nawr o flaen dorseddfaint o ras ac yn galw arno ti trigyrhau wrth i mi dywallt dy ysbryd glân arnom i ni yn gwybod o Dduw mai dyma'r unig ateb i ni ac i'n gwlad ac i wledydd y byd, i ti ymweld yn ni yn dy drigaredd, i dywallt ysbryd arnom. Teir lawr ein plith, bendithion hoedfa nawr, diogela ni rhag yr un drwg, i ni'n gofyn hyn o trwy enw ac heiddiant i'n harglwydd Iesu Grist. Amen. Just cyhoeddiad cyn dechrau'r gwasanaeth, fe fydd oedfa bregethu yn cael ei gynnal nos Iau, Ebrill y cyntaf, ein gwasanaeth Pasg, ac fe fydd y parchedig Martin Williams yn pregethu. Fe fydd hyn yn unig ar-lein ar YouTube neu ar ein gwefan Nghapel yr Rhath am hanner awr 7 nos Iau, Ebrill y cyntaf. Felly croeso i chi ymuno ni yn ystod yr oedfa honno. Nawr mae'n darlleniad i'n dod o'r Efengyl yn ôl Mathew, penod 26 ac yn dechrau yn adnod 47. Mathew 26 adnod 47. Ac efe eto'n llefaru, wele Judas un o'r 12 a ddaeth, a chydag ef dyrfa fawr a chleddyfau a ffyn, oddi wrth yr archoffeiriaid a heniriaid y bobl. Ar hwn a'i bradychodd ef a roesau arwydd iddynt gan ddywedyd pa'n bynnag ac esanwyf hwnnw yw efe deliwch ef. Ac yn ebrwydd y daeth at yr Iesu ac a ddywedodd henffych well athro ac a'i cusanodd ef. A'r Iesu a ddywedodd wrtho, y cyfaill, i ba beth y deithost? Yna y deithant ac yr hoesan dwylo ar yr Iesu ac a'i daliasant ef. Ac wele un o'r rhai oedd gyda'r Iesu a stynodd ei law ac a dynodd ei gleddyf ac a drawodd wrth was yr archoffeiriad ac a dorodd ei glistef. Yna dywedodd yr Iesu wrtho, dychwel dy gleddyf i'w le, cynnes pawb ar a gymerant gleddyf a ddifethyr a chleddyf. A dwi ti yn tybied nas gallaf yr awr hon ddeisif ar fy nhad ac efe ar rydd yn y fan i mi fwy na 12 lleng o angylion. Pa fodd yn te y cyflawnyd yr ysgrythurau, mae felly y gorfydd bod. Yn yr awr honno y dywedodd yr Iesu wrth y torfeidd a'i megis at leidr y deitho chwi allan a chleddyfau a ffyn imdal i. Yr oeddwn i beinydd gyda chwi yn eistedd yn dysgu yn y deml ac ni'n daliasoch. A hyn oll awneithbwyd fel y cyflawnyd ysgrythurau'r proffwydi yna yr holl ddisgyblion a'i gadawsant ef ac a phoesant. Bydde bendit Duw ar ei air sanctaidd ef. Nawr mae'n testyn ni'n dod o'r benod honno Mathew 26 ac adnod 54. Pa fodd yn tai y cyflawnyd yr ysgrythurau, mae felly y gorfydd fod. Nawr, fel cyd-destun i'r darn yma'r ysgrythur, yr oedd yr adeg swper y Pasg yn agosau ac i ni'n gweld i'r Iesu ddweud y geiriau yma yn adnod 21 ac fel yr oeddent yn bwyta fe ddywedodd yn wir yr wyf yn dywedyd i chwi, mae un ohonoch chwi am bradycha i. Mae'n eitha peth ond diwe, i chi'n gallu dychmygu, dwi ddim yn anodd i ni ddychmygu'r sefyllfa'r Iesu a'i ddisgyblion yn yr ystafell honno ac yn mwynhau'r swper, dathlu swper y Pasg. Ac yna yr Iesu yn dweud y geiriau yma, lle chi ddychmygu'r awyrgylch. Yn wir yr wyf yn dywedyd i chwi, mae un ohonoch chwi am bradycha i. Mi fydden ar ryw dywelwch wedi dod yn y lle. Ac i ni'n darllen i'r disgyblion am ateb mewn syndod a thristwch, adnod 22, a hwythau yn drist iawn, a ddechrau asan dywedyd wrtho, bob un ohonynt, ai my fi yw arglwydd. Ac eto, dwi ddim yn anodd i ni ddychmygu'r sefyllfa honno chwaith nag yw. Yr Iesu yn dweud geiriau fel hyn, a'r tristwch a ddath drostynt, pan maen nhw'r ymwybyddiaeth o'r hyn sy'n newydd cael ei ddweud, ac yna maen nhw'n ymateb ac yn cwestiynu, ai my fi yw arglwydd. Ac yna, pan ni'n darllen yr ymateb gan Judas, mor ofnadw yw'r geiriau yma. Mae darllen y geiriau yma, rhoi as arnoch chi, adnod 25, a Judas yr hwn a'i bradychodd ef, a tebodd ac ddwedodd, ai my fi yw fe athro. Yn gwybod yr hyn oedd yn ei galon yn gwybod yr hyn yr oedd yn ei wneud,
Ac eto i gyd yn gofyn y fath cwestiwn. Eto i chi gallu dychmygu'r peth, i chi gallu dychmygu sut dwedodd fe. Ni'n gwybod yr holl hanes o beth ddigwyddodd. Ond mae e'n rhywbeth erchill yn dweud. Bod e'n gallu dweud y fath eiriau yn y fath sefyllfa. Nawr, wedi'r swper olaf yma, bydde Judas, siwr o fod, ar ôl yr achlysur wedi rhithro oddi yno i rybuddio'r archoffeiriad. Nawr, yr oedd yn ame, a yw'r Iesu'n gwybod, be mae e'n i wybod. Ac a fydd wedi dweud wrth bobl eraill, ac felly'n rhithro at yr archoffeiriad. Dweud bod angen prysuro falle, rhag ofn y byd torf yn amddiffyn yr Iesu, ac felly na fydden nhw yn llwyddo yn ei cynllwynio yn ei erbyn e. Ac felly yn dweud rhaid i chi weithredu yn gloi, yn fiam. Nawr, mae'r sefyllfa yma yn diwedd, cyd-destun yma. Yr hyn a ddigwyddodd yn amlwg, ond nid yw e'n amlwg ei fod yn dod o'r pydew erchill ei hun. Does dim ffordd arall i ddisgrifio fe. Am oriau llawn digwyddiadau erchill arweiniodd at groes hoeliad yr arglwydd Iesu Grist. Llawn gwrthwynebiad yr un drwg, yn arwain i fyny ac hefyd yn ystod y croes hoeliad ei hun. Mae yna rhywbeth ond oes, mae yna rhywbeth dieflig, mae yr un drwg wrthi yn ffyrnig. Ond mae'n cael ei gadarnhau pan ych chi'n darllen Luc pennod 22 adnod 3 a Satan a aeth i mewn i Judas, yr hwn a gyfenwyd Iscariot. Ond nid yw hwnna yn disgrifio'r cyfan i chi. Os nad yw yr amgylchiadau yn ddigon i ddychryn i chi ac i beri chi pa mor dywyll a pa mor ddrwg a dieflig oedd yr hyn awnathau yn y ffordd mewn ymateb, mae'r geiriau hynny'n sicr yn rhoi darlun clir i ni o'r hyn oedd yn digwydd. A Satan, ei hun, Satan, aeth i mewn i Judas. Ac eto i gyd, i ni'n darllen yr adnodau yma'n gwybod mae pwrpasau Duw oedd yn cael eu cyflawni hefyd. Mae yna ddirgelwch yma'n does. Mae yna ddirgelwch pan ni'n gweld sofraniaeth Duw a'i ragluniaethau efo goruwch lywodraethu, goruwch pob dim, ac hefyd i chi'n gweld cyfrifoldeb dyn a chi'n gweld ymosodiadau'r un drwg hefyd. Mae'r cyfan yma, ond mae'n rhoi darlun erchill chi o hyn a wnaeth Judas. Yr ffaith yr oedd Satan wedi mynd iddo ac wedi peri iddo wneud y fath beth. Wel, yn gyntaf, hoffwn i edrych ar y gŵr gofidus yma, ac yn ail awdurdod dwyfol ac yn drydedd yn olaf cyflawniad proffwydoliaethau. Wel, yn gyntaf, gŵr gofidus. Mae Eseia yn disgrifio'n berffaith yr hyn fydde Iesu Grist wedi ddioddef, ac darllenwch Eseia pennod 53 ar ei chyfanrwydd, ond edrychwch yn nawr ar y drydedd adnod o'r bennod honno, dirmygedig yw a diystyraf o'r gwir, gŵr gofidus a chynefin a dolir. Ac yr oedd y megis yn cuddio ein hwynebau oddi wrtho. Dirmygedig oedd ac ni wnaethom gyfrif ohono. Dyna i chi. Mae'r adnod na'n ddigon yn ei hun i ddisgrifio mae gŵr gofidus oedd yr arglwydd Iesu Grist yn yr arwain i fyny at y groes ac yna ar y groes ei hun. O'r dioddef a ddioddefodd e. Nid oedd Judas yn gwybod nawr, pan ni'n mynd ôl i'r darn yma o'r ysgrythyr, nid oedd Judas yn gwybod ble fydde'r Iesu ar ôl y swper, ond yr oedd yn gwybod beth bydde'n debygol o fod wedi digwydd. Yr oedd tebygolrwydd mawr y bydde'r Iesu wedi mynd gyda'i ddisgyblion i ardd Gethsemane. Gan yn y gorffennol iddyn nhw dreulio peth amser gyda'i ddisgyblion yno. Ni'n darllen hynny yn Ioan 19 bennod ar ail adnod, a Judas hefyd o'r hwn a'i brydychodd ef a dweinau'r lle o blegyd mynych y cyrchasau'r Iesu a'i ddisgyblion yno. Felly mae e'n cymryd, mae yna bosibilrwydd da fydd yr Iesu yn mynd i ardd Gethsemane. A fel i ni'n gwybod dyna beth nath yr Iesu adnod 36 yna y daeth yr Iesu gyda hwynt i fan a elwyd Gethsemane. Ac ddywedod wrth i ddisgyblion eisteddwch yma tra elwyf a gweddio acw. Ac felly nawr mae'r Iesu wedi mynd i'r ardd. Ac yna mae'r disgyblion gydag e. Ond yna mae'n mynd â 3 yn arbennig gydag e ymhellach adnod 37 ac efe gymer Pedr a 2 fab Zebedeus ac a ddechreuodd drysthau ac ymofidio. Wrth gwrs yr oedd yn gwybod yr hyn oedd o'i flaen. Oedd yn gwybod hynny cyn i'r byd cael ei lunio. Ac yn gwybod yn ystod ei blentyndod. Oedd yn gwybod beth oedd o'i flaen. Tra'n blentyn.
ac yna wrth iddo dyfu fod yn ddyn, ac yna'r ddechrau weinidogaeth roedd yn gwybod, ac i ni gwybod yr oedd yn carlamu yn doedd e, tuag at Jerusalem, dyma oedd y nod, dyma oedd yn anelu amdano, oedd yn mynd tuag at y groes. Ond yma yna dristwch yn does yn agosau, mae'r frwydr yn dod yn fwy ac yn fwy amlwg, ac mae am fynd i weddio. Ac yma yna dristwch yna ac ymofiddio. Ond wedi'r trafferth cafodd y disgyblion i gadw'n effro, mae'r Iesu'n dweud wrthyn nhw adnod 46, codwch awn wele neu saodd yr hwn sydd yn fy myradychu. Nawr, yr oedd yr amser wedi dod, oedd e'n gwybod bod yr adeg yn dod, fod yr un oedd yn mynd i'w fradychu fe yn agosau. A dyna beth sydd yn digwydd. Roedd Judas, roedd wedi bod yn brysur. Siwr fod wedi rhithro ar ôl clywed yr Iesu yn dweud y geiriau hynny wrtho yn ystod y swper, ac yna'n dechrau amau, yn dechrau poeni, a bydd wedi rhithro at yr archoffeiriad, bydd wedi bod yn brysur, llawer i'w wneud, mewn ychydig bach o amser. Bu gelynion yr Iesu yn deheu am gyfle fel hwn i'w ladd e. Ac nawr ymddengys fel bod yr amser wedi dod, ac felly mae'r gelynion yn llawenhau. Mae yna gyfle. A cynllwyniant cymaint felly oedd y cynllwynio gan y gelynion. Ni chawson nhw gyfle i fwyta swper arbennig i ddallu'r Pasg hyd yn oed. Mae hwnna'n dweud mawr adnod Ioan 18, adnod 28. Grandewch ar y geiriau yma. Yna degasad yr Iesu oddi wrth Caiaffas i'r dadleidi, a'r bore ydoedd hi, ac nid eithant hwy mewn i'r dadleidi, rhag ei halogi eithir fel y gallant fwyta'r Pasg. Doedden nhw ddim wedi bwyta'r Pasg pan o'n nhw fod i. Pam? Roedden nhw'n cynllwynio. Heb cael y cyfle, roedden nhw'n rhy brysur. Roedd angen sicrhau yn gyntaf. Roedd Judas angen sicrhau byddant yn dod o hyd i'r Iesu. Roedd hwn yn rhywbeth oedd e'n gwybod, wel, os yw hwn i weithio, mae rhaid i ni ddod o hyd i'r Iesu. Ac felly roedd angen iddo fe trefnu'r dorf, oedd yn mynd i fod yn bresennol wrth iddyn nhw i ddale. Roedd angen trefnu heddlu'r deml. Roedd angen sicrhau caniatad gan Peilat neu y Rhufeiniaid. Bydd angen milwyr Rhufeinig hefyd yno gyda nhw os oedden nhw'n mynd i wneud hwn yn llwyddiannus. Roedd aelodau'r Sanhedrin angen bod yno hefyd. Ac felly bydd angen trefnu hwn i gyd. Lot i trefnu heddlu'r deml. Siarad gyda Peilat, gyda'r milwyr Rhufeinig, trefnu'r milwyr Rhufeinig. Ac yna aelodau'r Sanhedrin angen fod yna. Yn ogystal, roedd angen hysbysu Anas ac roedd angen casglu offer. Grandewch ar hwn, roedd angen casglu'r goleadau, y llysernau, mwyn gweld ble roedden nhw'n mynd, y cleddyfau, y pastynau. A hyn oll i'w wneud yn dawel yn gyfrinachol. Doedden nhw ddim eisiau neb i glywed unrhyw beth bod rhywbeth ar fi'n digwydd. Ac felly wedi'r holl drefnu dieflig yma, mae'n dangos, allwch chi dychmygu'r holl bobl oedd yn goffa siarad yma peth, yr heddlu'r deml, yr Sanhedrin, roedd yr arweinwyr, yr milwyr Rhufeinig, yr holl bobl, Judas yno yn ei chanol i, yn dweud wrthyn nhw popeth byddai angen i wneud, rhywbeth erchill, o'r pydew erchill ei hun, o'r un drwg, adnod 47, ac fe eto'n llefaru wele Judas, un o'r 12 a ddaeth, a chydag ef dyrfa fawr, a chleddyfau a ffyn, oddi wrth yr archoffeiriaid a heniriaid y bobl. Mae'n ofnadw'n diwe, y fath gynllunio, ond o feddwl hefyd ei fod ef yn un o'r 12 disgybl. Roedd e'n gyfaill, yn ffrind i Iesu Grist. Roedd e'n nabod Iesu Grist yn dda. Roedd e'n gwybod sut un oedd e. Roedd e'n gwybod nad oedd yr Iesu yn trial creu rhyw fyddin a cenedl gref i orchfygu'r Rhufeiniaid. Roedd e'n gwybod hynny, oedd e'n gwybod beth oedd athrawiaeth yr Iesu. Roedd e'n gwybod sut un oedd cymeriad yr Iesu, personoliaeth yr Iesu. Gafodd Judas y fath freintiau. Fe glywodd ei lais dyner e. Fe gafodd e dystio'r modd yr oedd yr Iesu yn ymateb yn llawn gras a thrigaredd. A sut y by'r Iesu dangos y fath gariad ac hefyd y fath bwer yn y gwirthiau. Roedd y gwirthiau yn datgan pwy ydoedd. Roedd hyd yn oed yr 11 disgybl arall yn ymddiried cymaint o Judas iddynt ei osod fel trysorydd. Roedd Judas yn barod i fradychu'r Iesu, mab Duw y Meseia, am 30 darn o arian.
Dwi'n hawdd i ddeall nag yw. Mae tu hwnt i'n deall ni yn ymgyffred ni bod rhywun oedd mor agos i'r Iesu yn gwybod popeth amdano, yn deall ac yn deall i eiriau fe, di clywed i eiriau fe, ac eto i gyd oedd yn ei galon e am 30 darn o arian i'w fradychu fe i gael ei ladd. Dychmygwch y fath boen calon oedd hyn i'r Iesu, gŵr gofidus. Dyma y dechrau'r dioddau. Ni'n gwybod y dioddef fwyaf ar y groes a'r tad yn troi gefn arno, ond mae'r dioddef wedi dechrau cyn. Yr oedd y dioddef yn hyn, yr siom o'i gyfaill yn ei fradychu. Ac yna i weld y dorf yn agosau, yn gwybod beth oedd ei bwriad, yr oedd yr Iesu'n gwybod beth oedd yn ei calonau nhw. Ac ar y blaen o'r dorf roedd ei gyfaill Judas. A mi fydd yn gwybod hyn, ond i weld mae rhywbeth arall i weld. Pan ni'n gwybod bod rhywun yn meddwl yn ddrwg amdano ni, mae'n un peth, ond pan chi wedi gweld nhw a clywed nhw'n dweud y pethau, mae'n brifo mwy, ond yw e. A mae'r siom yn fawr. Dychmygwch y siom fan hyn, 100,000 gwaith. Roedd yr Iesu yn gwybod pwy oedd e, a roedd e'n gwybod am Judas, roedd e'n gwybod beth yn ei galon e, ond i weld y dorf ffyrnig yma'n dod, a Judas ar y blaen. Siwr o fod yn agos i Judas, bydde gwas yr archorffeiriad Malchus, ac yna heddlu'r deml tu ôl iddyn nhw, y lefiaid, a yna bydde'r milwyr Rhufeinig, siwr o fod nesaf tu ôl iddyn nhw, ac yn y cefn bydde aelodau'r Sanhedrin. Am dorf. Pob un o'r rhain wedi llenwi a chasineb ac yn cario ei harfau. Meddyliwch hyn, llysernau yn ei dwylo yn dangos y ffordd i gipio goleini'r byd. Dwi'n gwneud synwyr. Cario llysernau mwyn gallu gweld ble nhw'n mynd i fynd i ddal goleini'r byd. Ac yna, pastynau yn barod i daro tywysog tangnefedd. Roedden nhw'n cario pastynau a chleddyfau yn barod i ymladd ac i giro Iesu a'i ddilynwyr a'r Iesu yn tywysog tangnefedd. I holl athrawiaeth yn llawn cariad a thrigaredd. Dwi ddim yn gwneud synwyr ac mae hwnna bob tro'n wir ond dwi. Pan yn ymwneud â'r frwydr ysbrydol, dwi ddim yn gwneud synwyr yn aml. Mae'n hirt yn dwi. Dwi ddim yn gwneud synwyr, dwi ddim yn iawn. Ac eto gyd yma beth ddigwyddodd. Fe ddylsen nhw fod wedi dod ger ei fron ac ymgrymu lawr, a'i foliannu a chanu ei glodau. Dyna beth ddylen nhw'n wneud, ond yn hytrach beth wnaethon nhw dod i'w ladd e. Ond hefyd adnod 56, yr holl ddisgyblion a'i gadawsant ef ac a phoesant ar y diwedd. Meddyliwch gŵr gofidus yn gweld Judas, ei ffrind, yn dod gyda'r fath dorf a chleddyfau a phastynau. Ac allan am ei waed ac yna i ni'n darllen. Ar ôl y siom yna, yr holl ddisgyblion a'i gadawsant ef ac a phoesant. Gadawsant ef ar ben ei hun. Ond ydyw calon dyn fel hyn. Dwi ddim yn syni ni nag yw. Os yna rai nawr a theimladau fel hyn tuag at Iesu Grist, falle sydd yn gwrando. Unai fel y myrddionau yn yr adroddiad yma, nad oedd gyda'r dorf allan am waed yr Iesu, ond yn gwbl ddifater, dim ots o gwbl dyn nhw, doedden nhw ddim, ac unrhyw ddiddordeb. Neu falle bod byddech chi yn ymuno gyda'r dorf, gyda'r pastynau a chleddyfau, allan am waed yr Iesu, gymaint yw eich casineb. Ond chi'n bech yn yr un cwch, does dim gwahaniaeth rhwng y naill na'r llall. Os nad ydych chi yn pwyso ar yr Iesu, yna chi'n elyn i'r Iesu. Does dim mater o difaterwch. Peidiwch yn meddwl gewch chi fynd i'ch beth yn llawn difaterwch. Ac yna does dim ots. Bo chi ddim wedi bod yn ei erbyn ond chi ddim chwaith wedi bod o'i blaid I chi yn yr un cwch a'i elynion I chi'n elyn iddo fe. Os nad ydych chi'n plygu lawr ger ei fron a'i addoli fe am pwy yw Mab Duw, y Meseia, yna mi rydych chi yr un mor eog. Doeddech chi ddim yn neud dim byd i'w rhwystro nhw. Roeddech chi yn eich tywelwch chi yn dweud croeshoeli'r ef. Os I chi heb wneud proffes nawr yn gwrando, yr hyn I chi'n wneud ac yn ei ddweud yn eich calon chi trwy'ch gweithredoedd yw croeshoeli'r ef, croeshoeli'r ef. Yn yr union yr un ffordd ar oedd Judas a'r Sanhedrin, a'r milwyr Rhufeinig a'r heddlu'r deml, y cyfan ohonyn nhw, allan am ei waed does dim gwahaniaeth. Dyna chi ddarlun erchill. Dyna chi ddechrau ar y gŵr gofidus yma'n dechrau boen. Yr oedd y tristwch yma o gael ei fradychu
gan gyfaill ac yna i weld calonau dyn allan am ei waed. Wel, gadewch i ni symud ymlaen. Yn ail awdurdod dwyfol yr Iesu. Wel, os trowch chi at adroddiad Ioan o'r digwyddiadau, 19 benod ac adnod 3 at 6, na i ddarllen rhain i chi nawr. Ioan 18 adnod 3, Judas gan hynny, wedi iddo gael byddin a swyddogion gan yr archoffeiriaid a'r phariseiaid a ddaeth yno a lanternau a lampau ac arfau. Yr Iesu gan hynny yn gwybod pob peth oedd ar ddyfod arno, a aeth allan ac ydywedod wrthynt, pwy yr ydych chi yn ei geisio? Hwy ateb asant iddo, Iesu o Nazareth? Yr Iesu ydywedod wrthynt, my fi yw. A Judas, yr hwn a'i bradychodd ef, oedd hefyd yn sefyll gyda hwynt. Cyn gynted gan hynny ac ydywedodd e fe wrthynt, my fi yw. Hwy a eithant yn wisgu cefnau ac a syrthiasant i lawr. Am bresenoldeb oedd yno. Dyna chi awdurdod dwyfol. Presenoldeb y dwyfol oedd yno. Mab Duw, y Meseia, yn ei cyfarch. Yn ateb i cwestiwn nhw. My fi yw. Ac wrth i'r Iesu agor ei enau, dath y fath awdurdod allan o'i enau. Perodd hyn i'r sawl oedd yno syrthio i lawr. Eto, dwi ddim yn dod fel syndod nag yw. Roedd nhw'n gwneud rhywbeth erchill, ond edrychwch chi ar pa mor wan yw dyn. Ac yna'r Iesu yn sefyll yna, heb arfau, heb milwyr i'w amddiffyn ac yna mae'n sefyll ac mae'n ateb y cwestiwn mae fi yw, ac mae hwnna'n ddigon i'w llorio nhw. O, na fyddwn ni'n gweld effaith felly o bresenoldeb Crist eto. Ni'n gwybod bod e wedi digwydd yn ein gwlad ni hanesion diwygiadau ar ôl diwygiadau pan fod presenoldeb Crist mor real. Fod tywalliad yr ysbryd glân ar oed fan, fod na bresenoldeb yna, ei fod yn peri, fod yr enaid ei hun yn cael ei lorio. I ni'n gweddio am ddyddiau felly, nid o reidrwydd yn gorfforol llorio pobl, ond y byddai eneidiau pobl yn cael ei llorio. I ni'n gwybod fod yr arglwydd yn abel i wneud unrhyw beth, fe allai lorio rwy'n yn gorfforol. Wrth gwrs y gallech chi beth gwadu'r fath beth, yma Duw yn holl alluog, fe allai wneud hynny, ond yr hyn sy'n bwysig i fod yr enaid yn cael ei lorio. A mae'r un allanol yn rhy hawdd i bobl i ddynwared a smalio bod ydi digwydd. A does dim edifeirwch. Ond beth ni'n gweddio amdano yw llorio'r enaid. Fod yr enaid yn cael ei lorio gyda phresenoldeb y dwyfol. Ac ni'n gweld o ganlyniad i bresenoldeb Crist yn ei plith y bydd yr ysbryd glân ar waith. Yn agor llygaid yn eidio i weld ei pechod, i weld mawredd Crist. Dyna'n gweddi ni, dyma beth digwyddodd fan hyn. Yr oedd ei bresenoldeb yr Iesu. Mor real, wrth iddo fe siarad fe lorio dde nhw. Am awdurdod. Ond ni'n gweld mwy yn awdurdod yr Iesu. Am awdurdod oedd yn ei gariad, yn ei dosturi, ni'n gweld awdurdod hefyd a chryfder a nerth yng nghariad Iesu Grist. Edrychwch adnod 48 ymlaen. Ar hwn a'i bradychodd ef a roesau arwydd iddynt gan ddywedyd. Pa'n bynnag ag esanwyf, hwnnw yw e fe. Deliwch ef. Ac yn ebrwydd y daeth at yr Iesu ac a ddywedodd henfych well athro ac a'i cysanodd ef. A'r Iesu a ddywedodd wrtho. Edrychwch, dychmygwch, ceisiwch ddychmygu y sefyllfa a clywed geiriau'r Iesu a'i laisau o dan y fath amgylchiadau. A'r Iesu a ddywedodd wrtho y cyfaill i ba beth y deithost. Yna deithant ac yr hoesant dwylo ar yr Iesu ac a'i daliasant ef. Ond yn y geiriau hynny, y cyfaill i ba beth y deithost. Y loes, y siom o gael ei frydychu yn y fath ffordd gan Judas, mae'n ei gyfarche o'r fath awdurdod a chariad. Dyna chi nerth, dyna chi bwer, bod e'n gallu dweud hyn. Y cyfaill i ba beth y deithost. Bydde hyn wedi pwysleisio ni bydde fe erchylltra'r weithred a wnaeth Judas. Dyna chi wers. Rwy ti'n ffrind. Rwy ti'n gyfaill i fod. Beth wyt ti'n neud? O, bydde hefyd wedi dod fel rhybydd iddo. Ond nid yw yn datgan tosturi Iesu Grist, ei fod yn fodlon rhoi rhybydd iddo fe. Bod e dal am roi rhybydd iddo fe. Bydd yn ofalus o hyn yr wyt ti'n i'w wneud. Cymerad yr rybuddio Judas. Beth yw'r cyflwr y rai sydd yn gwrando yma heddi efallai? Cymerwch eich rybuddio. Beth i chi wneud? Beth i chi wneud syl arall?
A does dim byd wedi newid sil diwetha, ac i chi dal i gerdded yn eich pechod, i chi dal i ymwrthod ar Efengil ac ar Iesu Grist, beth i chi wneud? Chi dal i godi dwrn, chi dal bob tro chi'n pechu, bob tro chi'n breuddwydio am bethau'r byd, bob tro chi'n troi cefn ar wahoddiad ar Iesu i ddod ato. Beth i chi'n wneud? I chi'n dweud croeshoeli'r ef? I chi'n ei wrthod e? Wel, mae'r Iesu'n dweud cyfaill. Beth wyt ti'n wneud? I ba beth y deithos? Beth i ti'n wneud yn gwrando yma heddi? Sil arall, a chi'n gwrando roed fa arall, ac i chi heb ymateb. O cymerwch eich rhybuddio tra bod cyfle. Gwrandewch, mwy o awdurdod yr Iesu adnod 51 ymlaen. Ac wele, un o'r rhai oedd gyda'r Iesu a stynodd ei law ac a dynodd ei gleddyf ac a drawodd was yr archoffeiriad. Ac a dorodd ei glistif. Yna dywedodd yr Iesu wrtho, dychweld y gleddyf i'w le. Canis pawb ar ag ymerant gleddyf a ddefethyr a chleddyf. A ydw ti'n tybied nas gallaf yr awr hon ddeisif ar fy nhad, ac efe ar rydd yn y fan i mi fwy na 12 lleng o angylion. Dyna chi awdurdod. Yr awdurdod yn gyntaf na alwodd e, yr oedd e'n gwybod. Gallaf alw ar lleng o angylion. Nid oedd Cris wedi dod i ddangos awdurdod ei nerth yn y modd oedd Pedr yn ei ddangos cleddyf a taro rhywun. Na, doedd e ddim yn gwneud hynny. Pwysleisiau'r Iesu ei nerth ei awdurdod trwy ddatgan mae dweud y gair yn unig oedd yn rhaid iddo. Mae'n atgoffa, mae'n dweud, dim ond dweud y gair sy'n rhaid i fi wneud. A fedra i wneud beth bynnag fynwyf. Gallai alw ar yn nhad, a fydd yn anfon 12 lleng o angylion. A fe ddod yn syth, ac yn gallu delio gyda'r sefyllfa. Ond na, fedra i wneud hynny. Wrth gwrs fedra i wneud e. Mae gen i'r awdurdod a'r pŵer i'w wneud e. Ond dydw i ddim am i'w wneud e. Crist, mae'n dangos ei fod yn rheoli'r sefyllfa hon. Fod cyfrifoldeb yr dorf oedd y pechod, ni'n gwybod hynny. Does neb yn esgusodi y dorf na Judas. Ac eto yr oedd yr arglwydd yn llwyr rheoli'r hyn a ddigwydd iddo. Yr oedd yn gwybod ac yn deall popeth oedd yn digwydd iddo. Ni all ddim byd digwydd tu allan i'w bwrpasau. Yr oedd yna gynllun. Ac mae e'n dweud o'r Pedr, rhod y gleddyf heibio, dydyn ni ddim yn delio gyda'r mater fel hyn. Os angen, dim ond dweud y gair sy'n rhaid i mi wneud. A bydde fe gallu bod allan o'r sefyllfa mewn eiliad. Bydde fe wedi gallu osgoi'r sefyllfa, ni'n gwybod hynny. Rho'r cleddyf heibio. Gallaf alw ar fy nhad, ond nid dyna beth dwi am wneud. Dwi yn gwybod beth yw'r sefyllfa. Dwi'n rheoli'r sefyllfa. Mae'n dangos y fath awdurdod yn diwedd. Dyna chi awdurdod dwyfol. Mab Duw y Meseia. Mae eto yn dangos pwy oedd e. Wel, gadewch i ni symud ymlaen yn olaf yn drydydd. Y cyflawniad y proffidoliaethau. Adnod 54. Pa fodd yn tai, y cyflawnid yr ysgrythurau. Mae felly y gorfydd bod. Mae'n dweud o'r Pedr, mae'n dweud o'r rheina oedd yno. Mae'n dweud dyma sut mae rhaid iddo fod. Allen ni ysgoio, ond dim dyna beth sy'n eisiau wneud. Gallen ni ddod â help, does dim eisiau help, ond gallen ni galw ar beth bynnag dwi eisiau. Ond fel hyn mae e fod, fel hyn mae'n gorfod bod. Dyma oedd y cynllun. Mae'r emyn i ni'n dyfynnu'n aml cyn llunio'r byd, cyn lledu'r nefoedd wen, cyn gosod hael na lloer na ser i'ch ben. Fe drefnwyd ffordd, yng nghyngor 3 yn 1, i achub gwael, golledig, eog ddyn. Dyna'r ateb i'r modd yr ymatebodd Pedr, trwy ddefnyddio'r cleddyf, mi fydde'r Iesu wedi gallu rwystro'r holl ddigwyddiadau hyn. Gallai fod wedi osgoi'r dorf hyd yn oed, gallai fod wedi mynd i rwle arall, gallai fod wedi pidio mynd i'r ardd. Gan yn gwybod bydde Judas yn mynd i'r ardd yn meddwl dyna ble fydde fe, gallai'r Iesu wedi gwybod, oedd yn gwybod hynny, gallai wedi mynd i rwle arall, ond na, fe ath e'r ardd. Fe ath ei ardd Getsemane, yn gwybod bod nhw'n mynd i ddod yn ato. Fe ath e pam, dyna oedd y cynllun. Yr oedd na gynllun, yr oedd nhw'n carlamu tuag at y groes, achos dyna pam y dath e. Felly pwysleisiau i Pedr, dyma'r pwrpas, y des i'r byd. Profwyd hyn trwy gyflawni'r holl proffwydoliaethau. Mae'r proffwydoliaethau trwy gydol yr Hen Testament wedi cael ei datgan a dwi wedi cyflawni nhw. Dywedodd Duw wrthym yn union beth fyddai yn digwydd i'r manylun lleiaf. I ni'n gwybod hynny'n dydyn ni.
Nid yn unig y manylion, ond y pwrpas y dod hefyd. Cyflawnodd y proffwydolaethau. Na i ddarllen rhai i chi, maen nhw mor ddiddorol, ac yn sôn am y manylion bach. Ac felly rhaid oedd i'r digwyddiadau yma ddigwydd mwyn cyflawni'r proffwydolaethau, ond mi roedd na bwrpas ar y diwedd hefyd. Ond gryndewch ar y manylion, Zecharia 11:12. A dywedais wrthynt, os gwelwch yn dda, dygwch fy ngwerth, ac onid peidiwch am gwerth a bwysasant yn 10 ar 20 o arian. Yr union arian i ni sôn am gafodd Judas. Dyna chi fanylun, proffwydoliaeth a gafodd ei gyflawni. Rhaid oedd i'r pethau hyn fod. Zecharia 13:7. Deffro gleddyf yn erbyn fy migael ac yn erbyn y gŵr sydd gyfaill i mi meddarglwydd y lluoedd. Taro y bigael a'r praidd a wasgerir a dychwela fy llaw ar yr rhai bychan. Ond nid dyna beth ddigwyddodd, fe wnaethon nhw fynd ar wasgar, rhedeg i ffwrdd. Psalm 41:9. Mae rhain yn fanylion anhygol yn dydyn nhw. Does dim crefydd arall yn y byd gyda proffwydolaethau fel hyn. Manylion a'r darlun llawn. Hefyd y gŵr oedd annwyl gennyf ar hwn yr ymddiriedau sydd o, ac a fwy taodd fy mara, a ddyrchafodd ei sawdl i'm herbyn. Cafodd ei frydychu yn do. Psalm 22:18 y maint yn rhannu fy nillad yn ei misg, ac ar fy ngwisg yn bwrw coelbren. Sylwch nawr, rhaid gofyn bod yna rhywun sy'n gwrando ddim yn gyfarwydd ac ble mae Zecharia. Mae Zecharia a llyfr y Salmau cannoedd o flynyddoedd cyn i Iesu Grist cael ei eni. A mae'r manylion yma wedi cael ei proffwydo. Ac yn cael ei proffwydo y byddant yn bwrw coelbren am wisg yr Iesu. Dyna beth ddigwyddodd, ni'n gwybod beth dyna beth ddigwyddodd. Ond gafodd y geiriau yma i ddweud blynyddoedd cyn y digwyddiad. Psalm 69:21. Rhoddasant hefyd fistol yn fy mwyd ac am diodasant yn fy syched a vinegar. I ni'n gwybod digwyddodd hwnna hefyd. Psalm 34:20. Efe a geidw ei holl esgynnyf, ni thorir un ohonynt ar y groes, ni thorir coesau'r Iesu, gan yr oedd wedi marw'n barod. Mae'n anhygol. Pob un manylion, allan ni fe ymlaen. Mae yna gannoedd ohonyn nhw, pob un wedi cael ei cyflawni. Doedd ddim yn bosib i'r Iesu fod yn unrhyw un arall ond y Meseia, a doedd ddim yn bosib i air Duw fod yn ddim byd arall ond yn air Duw. Ond ni'n gwybod fod y manylion yma, yr adnodau yma ni newydd ddarllen yn disgrifio manylder. Yr oedd hyn oll yn arwain at y cynllun mawr, y pwrpas. Pam yr oedd rhaid i'r pethau hyn ddigwydd? Pam roedd hyn i gyd yn arwain i lwybr etig at y groes? Wel, ni'n darllen Rhufeiniaid 4:25. Yr hwn a draddodwyd dros ein pechodau ni, ac y gyfodwyd i'n cyfiawnhau ni. Dyma oedd y pwrpas, dyma oedd y cynllun. Fe nath ddod ac fe ddioddefodd y gŵr gofidus yma. Fe ath holl ffordd i'r groes. Ac yna fe draddodwyd ef. Ac fe draddodwyd ef dros ein pechodau ni. Oherwydd ein pechodau ni, rhaid oedd i'r Iesu cael ei ladd. Dyma oedd cynllun Duw. Dyma oedd y drindod cynllunio'r byd. Cyn lledu'r nefoedd wen. Cyn gosod hael na lloer na serich ben. Fe drefnwyd ffordd. Dyma'r ffordd. Fe drefnwyd ffordd yng nghyngor 3 yn 1. I beth? I achub gwael golledig eog ddyn. Oherwydd pechod, fe drefnwyd y byddai'r Iesu'n cael ei draddodi oherwydd ein pechodau ni, ac y byddai'n cael ei gyfodi i'n cyfiawnhau ni. Dyma oedd y cynllun. Ac felly roedd yr Iesu'n gallu dweud, does dim atal y digwyddiadau yma, achos rhaid i hyn ddigwydd. Rhaid i'r holl ddigwyddiadau bach yma ddigwydd, mwyn i'r un mawr ddigwydd, mwyn i'r groes ddod. Digwyddodd hyn oll oherwydd ein pechodau ni. Rhaid oedd i Dduw gosbi pechod. Does dim gobaith i ni oni bai i Dduw ymyrryd. A dyna beth nath e. Fe nath Dduw ymyrryd. Fe anfonodd ei fab Iesu Grist. Ei unig anedig fab. Yr unig un gall delio gyda'n problem enfawr. Mor enfawr yw ein problem ni. Doedd neb arall yn gallu delio gydag e. Rhaid oedd i'r Iesu ddod. Ac pan dath e fe gyflawnodd ddeddf yn ein lle ni. Ac fe gymerodd gosb arno ef ei hun ar ei groes. Pan roddodd ei ddwylo pur ar led.
pan wisgodd e'r goron ddraen. Fe hoeliwyd ei ddwylo, fe hoeliwyd ei draed e, fe wthiwyd y gwai y ffon i'w ochr e, fe bystyllodd y gwaed allan ohono, fe lifodd bywyd allan o'r Iesu, ac yna fe gosbodd y tad, y mab, fe gafodd Iesu gyfwerth ac effern i'w holl bobl, fe gosbodd e am bob un o'n pechodau ni ar ei fab e o'r y fath y ddioddef, gŵr gofidus. Dyna oedd y cynllun. Cynllun Duw oedd i gosbi Iesu Grist ei fab ar y groes yn ein lle ni. Rhufeiniaid 8:32. Yr hwn nid arbedodd ei briod fab, ond ei traddododd ef trosom ni oll. Pa wedd gyda gef hefyd na ddyru ef ni bob peth. Eseia 53:6. Na ni oll a grwydrysom fel defaid. Troesom bawb i'w ffordd ei hun, a'r arglwydd a roddes arno ef ein hanwiredd ni gyd. Dyna i chi ffordd iachawdwriaeth. Dyma'r unig ffordd. Dyma oedd yr unig ffordd y gall Duw ddarparu'r fath iachawdwriaeth. O osod ein holl anwireddau ni ar yr Iesu. Lle gall ei gyfiawnder cael ei fodloni ac hefyd ei drigaredd. Yno ar y groes, fe bodlonwyd cyfiawnder y tad. Ond hefyd bodlonwyd ei gariad a'i drigaredd e hefyd. A mae'r cyfan wedi cael ei fodloni. Fe nath yr Iesu gymryd y gosb yn ein lle ni. Ac felly agorwyd ffordd i ni ddod i'r ffynon cael ein golchi'n lan. Fe agorodd ffordd i ni cael ein maddau, i ni cael dod yn blant i Dduw. Beth sydd angen i ni wneud? Wel, dewch at y groes. Tra bod chi'n teimlo presenoldeb Crist. Dewch at droed y groes. Cyffeswch eich pechod. Plygwch ger i fron. Plediwch ag e byd drigarog im. Dwedwch pechadur yw fe enw. Ni feddaf enw gwell. Does dim enw gwell gallai gael. Pechadur ydw dwi'n dod yn llwythog ac yn flinderog, yn eog, ac yn cyffesu mhechod. A chi'n gwybod beth sy'n digwydd? Yn ei drigaredd, fe fydd yn eich cymryd eich pechod ac yn ei hoelio i'w groes. Fe fydd ei waed yn eich golchi chi'n wynach na'r eira. Fe fydd yn eich gorchuddio chi a'i glogi'n gyfiawnder ef, ei berffeithrwydd ef yn eich gorchuddio chi'n llwyr. Diolch i ti, yr holl alluog Dduw, am yr efengil sanctaidd. Halleluia. Amen. Gadewch i ni weddio. A nawr bydded i ras ein harglwydd Iesu Grist, a chariad Duw, a chymdeithas yr Ysbryd Glân fod gyda chwi o hyd byth. Amen.